Барселона жайында қызықты мәліметтер. Барселона – Испаниядағы туристер ең көп баратын қала. Барселона зообағында Ақшақар есімді әлемдегі жалғыз горилла альбинос өмір сүреді. Барселона – жасыл тотығыстар қаласы. Барселонада әйгілі сәулетші Антонио Гауди тұрғызған 14 ғимарат бар. Бұл ерекше үйлер қаланың көркіне айналған. Достар, енді әдеттегідей Барселонаның көрнекі орындарын аралап қайтайық.